Ya, silakan Zul dimulai karena Prof. Kamarul setelah ini ada Raptai Convocation di UNISA. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena di pagi hari yang sangat berkah ini kita masih bisa berkumpul bersama dalam keadaan sehat walafiat. Salam dan taslim kepada junjungan Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai suri toladan untuk kita semua. Yang saya hormati, yang saya banggakan, guru saya, Prof. Kamarul Syukri, yang senantiasa membimbing kami, tentunya saya secara pribadi, karena saya juga adalah salah satu alumni UNISA. Dan alhamdulillah pada pagi hari ini beliau berkenan untuk berbagi ilmu, berbagi informasi untuk para dosen-dosen maupun pelajar yang ingin melanjutkan studi di UNISA. Yang saya hormati pula Prof. Ismail yang senantiasa memberikan dan membangun jaringan untuk teman-teman Indonesia untuk kuliah di Malaysia. Pada pagi hari ini kita akan mendengarkan pengantar bagaimana kita mengawali bagaimana proses perkuliahan yang ada di UNISA. Saya perkenalkan terlebih dahulu, Profesor Dr. Kamarul Syukri Himate adalah Naib Konselor, Timbalan Naib Konselor di Universitas Sultan Zainal Abidin. Mungkin Prof. Ismail ada pengantar sebelum kita persilahkan ke Prof. Kamarul. Saya persilahkan dengan hormat. Terima kasih moderator Saudara Zul Afiat yang juga alumnus dari University Sultan Zainal Abidin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang berbahagia Timbalan Naib Chancellor University Sultan Zainal Abidin, kami sapa dengan tazim Profesor Dr. Kamarul Syukri Mateh. Beliau adalah rekan kerja dan juga senior yang senantiasa memberikan kesempatan kepada kita untuk berkolaborasi antara Indonesia dan Malaysia, terkhusus dengan UNISA. Yang terhormat Bapak Rektor Universitas Tomakaka Mamuju, begitu pula yang terhormat Bapak Dekan Fakultas Teknik Universitas Tomakaka Mamuju. Alhamdulillah wa syukrilillah wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Pagi hari ini kita bersua di Zoom meeting melalui tatap maya, di mana kita memohonkan kesediaan Bapak Timbalan Naib Chancellor University Sultan Zainal Abidin di Kuala Terengganu, Malaysia, untuk memberikan maklumat sekali lagi terkait dengan bagaimana belajar di UNISA. Yang kedua adalah sekarang ini ada beasiswa-beasiswa yang telah diterima oleh kawan-kawan, namun mereka belum memutuskan kemana akan menyambung pelajaran ataupun studi lanjut, dalam bahasa Indonesia kita menyebutnya itu, sehingga saya terpikir bagaimana kalau kita mengundang Timbalan Naib Chancellor untuk memberikan maklumat, karena kalau kita mendengarkan maklumat dari saya kuliah di Malaysia puluhan tahun yang lalu. Jangan sampai ada maklumat-maklumat yang terkini, proses imigrasi, proses pendaftaran, dan sebagainya yang berbeda dengan apa yang sudah ada sebelumnya. Sehingga kesempatan kali ini kita bisa mendengarkan bersama-sama apa yang menjadi informasi terkini. Yang kedua adalah belajar di UNISA, menurut saya bukan sesuatu yang mustahil, bahkan sesuatu yang boleh dilakukan oleh siapa saja. Bahkan terima kasih kepada saudara moderator yang berkenan memandu kita pagi hari ini. Beliau adalah salah satu alumni dari UNISA dan bahkan di bawah bimbingan Prof. Kamarul Syukri ketika di masa itu Prof. Kamarul Syukri adalah dekan di Fakulti Kontemporeri Islam University Sultan Zainal Abidin. Yang terakhir tentu dukungan dan sokongan dari University Sultan Zainal Abidin
kita harapkan dan kita mohonkan di mana semasa Profesor Datuk Dr. Yahya Ibrahim menjabat sebagai Naib Chancellor telah dilaksanakan satu penelitian bersama di Bulukumba dan terbit menjadi buku. Yang kedua adalah mulai ada kesempatan warga Sulawesi Selatan untuk melanjutkan pendidikan ke UNIZA dan pada kesempatan kali ini juga dalam program perluasan akses belajar ke luar negeri di Dewan Pendidikan Kabupaten Maros kita mulai juga menyebarkan informasi terkait dengan UNIZA, Malaysia dan beberapa perguruan tinggi lain. Mudah-mudahan setelah ini ada alumni-alumni dari perguruan tinggi di Kabupaten Maros, terutama STAI DDI, ada Universitas Muslim Maros, dan juga dua perguruan tinggi lainnya, sehingga kemudian tingkat pendidikan di Kabupaten Maros yang sejauh ini sudah bagus, kita kemudian bisa tambah dengan lebih baik lagi. Terima kasih kepada University Sultan Zainal Abidin yang selalu memberikan kesempatan atas sokongan dan bantuan dari Prof. Kamarul Syukri, baik selaku pensyarah maupun dalam semasa ini selaku timbalan Naib Chancellor, dan begitu pula seluruh staf yang sejauh ini dalam 7 tahun terakhir ini UNIZA senantiasa memberikan banyak hal dalam berbagai kolaborasi, baik kolaborasi penerbitan, kolaborasi akademik, dan yang terakhir bahkan timbalan Naib Chancellor di masa itu, hal ehwal pelajar dan alumni, Prof. Afandi itu berkenan untuk berada di Wamena di Papua untuk satu conference, dan insya Allah pada conference yang akan datang walaupun masih online itu juga akan disertai oleh dekan Fakulti Undang-Undang dan Hubungan Antara Bangsa, Prof. Zuhaira. Sekali lagi terima kasih Prof. Kamarul dan juga moderator kita. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Prof. Ismail pengantar tentang bagaimana proses mengawali kerjasama kita. Tentunya teman-teman Sulawesi Selatan untuk bekerja sama bersama Sultan Zainal Abidin secara kelembagaan maupun secara individu. Nah, untuk mengefisienkan waktu, izinkan saya mempersilahkan Profesor Dr. Kamarul Syukri bin Mate untuk menyampaikan materi atau informasi untuk bagaimana kita memulai belajar di UNIZA. Waktu dan tempat saya persilahkan, Prof. Terima kasih Saudara Zul Afiat sebagai moderator. Alhamdulillah wa nasta'in wa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Yang berbahagia Rektor Universitas Tomakaka, para dosen, juga yang berusaha Profesor Ismail, serta teman-teman rakan-rakan di Indonesia sekalian. Juga tidak dilupakan bersama kita ialah Dekan Pusat Pengajian Siswaza, Profesor Ahmad Fuad Maksum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tamanya saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih kepada Bapak Rektor Universitas Tomakaka kerana dapat bersama-sama kita untuk kita mengadakan suatu perbincangan yang boleh mengeratkan hubungan di antara Malaysia dan Indonesia secara umumnya dan secara khususnya UNIZA dengan universitas di Indonesia, terutamanya di Sulawesi Selatan. Dan saya kira hubungan UNIZA dengan universitas di Indonesia itu sudah terjalin lama dan semakin mengukuh. Dan ini terbukti apabila banyak program-program bersama dengan Universitas Indonesia itu terlaksana. Dan saya kira 2 hari lagi kita akan melaksanakan MOU di antara UNIZA dan UMSIDA. Perjanjiannya akan dilaksanakan nanti pada hari Khamis nanti. Dan juga untuk makluman juga sebagai mukadimahnya, kita di UNIZA ini menerima pelajar antarabangsa
daripada 37 negara, dan pelajar-pelajar Indonesia menduduki carta yang kedua sehingga kini dengan jumlah dalam 104 orang begitu. Jadi saya juga mengambil kesempatan khusus kepada Profesor Ismail kerana sentiasa banyak membantu mengeratkan hubungan UNIZA dengan universitas di Indonesia. Jadi pada awalnya saya memikirkan bahawa barangkali saya bisa berkongsi pandangan, berkongsi maklumat dengan teman-teman di Indonesia, tetapi memandangkan sayanya tempohnya barangkali tinggal dalam 2 bulan begitu akan mengakhiri tempoh Timbalan Naib Chancellor Akademi dan Antarabangsa. Maka kerana itu saya meminta Dekan Pusat Pengajian Siswaza untuk bersama dengan kita, dan saya berharap beliau dapat berkongsi maklumat lebih terkini, dan sekiranya ada urusan yang perlu dilakukan kelak, maka kita boleh terus berurusan dengan Prof Fuad. Jadi Zul ya, kalau untuk sebagai pengantarnya itu saya punya pengantar, tetapi untuk taklimatnya nanti saya serahkan terus kepada Prof Fuad, Dekan Pusat Pengajian Siswaza. Terima kasih Zul. Baik Prof, terima kasih banyak atas pengantar yang disampaikan oleh Prof Kamarul selaku Timbalan Naib Konselor. Yang saya hormati untuk Profesor Fuad selaku Dekan Siswaza Universitas Sultan Zainal Abidin untuk menyampaikan informasi pada teman-teman dan para dosen yang hadir dalam acara Zoom ini. Saya persilahkan Prof. Terima kasih Saudara Zul Afian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang dihormati tetamu-tetamu daripada Makassar, Bapak Profesor Ismail, dan juga rakan-rakan dan juga yang berbahagia Profesor Dr. Kamal Syukri. Izinkan saya menyampaikan sedikit penerangan berkaitan dengan UNIZA secara umumnya dan program-program yang ditawarkan utamanya untuk pasca siswaza S2 dan S3. Ini Saudara Zul, saya tidak boleh untuk share ni kan, host disable sharing, boleh ke? Sekejap Prof, host tolong dibuat ke Prof Fuad untuk co-host supaya boleh share screen. Sila Prof, sudah boleh di share screen. Sudah boleh, okey. Nampak jelas ya? Alhamdulillah nampak jelas Prof. Okey, saya akan beri sedikit penerangan ringkas berkaitan dengan UNIZA. Jadi saya pasti rakan-rakan di Makassar telah pun mendapat info-info lebih mendalam, sebab biasanya dapat info daripada rakan-rakan, terutamanya daripada Saudara Zul yang merupakan alumni daripada UNIZA sendiri, dan juga banyak info yang boleh didapati melalui website. Jadi UNIZA secara umumnya sebuah universiti ini bermula daripada Kolej Agama Sultan Zainal Abidin pada tahun 1980, dan kemudiannya menjadi sebuah universitas tu pada tahun 2006. Pada masa tersebut dipanggil sebagai Universiti Darul Iman. Hanya pada tahun 2010 UNIZA ni dikenali dengan nama yang sekarang lah. Jadi sebagai sebuah universiti, UNIZA telah pun menjalani tempoh 16 tahun, manakala sebagai sebuah institusi pendidikan tinggi telah pun 42 tahun daripada kolej. Dan sebenarnya UNIZA ni mempunyai 3 kampus, iaitu yang utamanya adalah di kampus Gombadak di daerah Kuala Nerus, manakala kita ada satu lagi kampus di utara Terengganu, lebih kurang 1 jam 15 minit perjalanan daripada Gombadak ini, dinamakan kampus Besut. Di situ ada 3 fakultas, dan kita juga ada satu kampus, medical campus yang berada di Bandaraya Kuala Terengganu. Walau bagaimanapun kita punya teaching hospital tu dijangka akan siap pada tahun ini.
Dan inilah saya rasa Zul mungkin rindulah dengan saudara Zul dengan Masjid Uniza, persekitaran Uniza dan rumah-rumah makan yang ada di sekitar Gong Badak. Ini kampus, ini juga ini adalah kita punya medical campus, teaching hospital kita. Minta maaf, ini adalah kampus besar dan juga ini adalah medical campus. Inilah kampus yang ada di Bandaraya. Tapi kita punya teaching hospital akan siap tidak lama lagi. Dan ini adalah senarai-senarai fakultas yang terdapat di Uniza, ada 11 kesemuanya, di mana fakulti Konfirmasi Islam itu merupakan fakultas yang paling besar dan diikuti dengan fakulti farmasi itu merupakan fakulti yang terbaru. Ada 11, di samping 11 fakulti itu kita ada 2 Center of Excellence yang ini lebih kepada research, iaitu East Coast Environmental Research Institute lebih kepada penyelidikan alam sekitar, manakala Research Institute for Islamic Product and Malay Civilization lebih kepada research berkaitan dengan ketamadunan. Dan pusat pengajian Siswazah ni sebenarnya telah pun ditubuhkan pada 2007 dan sebenarnya tujuan PPS atau lebih dikenal sebagai PPS adalah untuk memastikan pengajian Siswazah ni dapat diselaraskan dengan terancang sebab semua program tu sebenarnya berada di fakulti. Dan ini adalah carta organisasi. Saya dibantu oleh 2 wakil dekan iaitu Dr. Mazuri merupakan timbalan dekan akademik dan Dr. Nuraihan yang merupakan timbalan dekan hal ehwal pelajar dan pentadbiran. Saya ada juga seorang research koordinator penyelaras Siswazah dan dibantu oleh 2 pegawai dan staf-staf pentadbiran. Dan berikutnya merupakan enrolment pelajar dan kita lihat sebenarnya bermula daripada 2015 tu enrolment pelajar tu maknanya meningkat secara kalau bahasa Inggerisnya kata steadily increase tetapi ada mengalami sedikit penurunan pada tahun 2020 itu adalah berkaitan dengan COVID dan kita lihat penurunan ini bukan saja berlaku di Uniza tapi juga berlaku di universiti-universiti lain dan sehingga statistik terkini pada tahun 2021 kita ada 1990 pelajar. So statistik ini lebih kurang dalam 3-4 tahun yang lepas, maknanya jumlah pelajar Siswazah ni dalam lingkungan lebih 2,000 dan ini sebagaimana yang dimaklumkan oleh Prof TNCA tadi, berikut adalah taburan pelajar mengikut fakulti dan sebenarnya kalau kita lihat di sini fakultas yang paling banyak pelajar antara Siswazah adalah daripada FKI, Fakultas Komputer Islam, diikuti oleh Fakulti Pengurusan dan Perniagaan. Dan ini adalah berkaitan dengan enrolment pelajar antarabangsa. So kalau kita lihat di sini hampir lebih kurang separuh ada pelajar-pelajar ni merupakan adalah pelajar antarabangsa dan dia meliputi daripada pelbagai negara. Kalau ikut statistik ada 38 negara di mana pelajar paling banyak datangnya daripada negara Jordan, diikuti oleh Indonesia dan juga daripada Nigeria. So ini merupakan 3 negara di mana pelajar antarabangsa paling ramai lah yang berada sekarang ni belajar di Uniza. Dan ini adalah statistik graduan dan kalau kita lihat juga mengalami peningkatan kecuali pada tahun 2019 juga kerana COVID dan kita lihat pasca COVID ini jumlah tu dah mula meningkat. Yang dimaklumkan tadi kita ada raptai wisuda ni, maknanya kita untuk graduan 2020 ni akan ada 231 pelajar S2, graduan S2 dan S3. Dan secara umumnya jumlah program yang ada di Uniza ni adalah 68 program di mana 34 program adalah S2 by research, 28 S3 by research juga
Tapi kita ada 2 program coursework master dan juga 4 mixed mode. Maklumat-maklumat ni boleh didapati dalam laman web UNIZA. Kalau coursework ni merupakan master in business administration, dan juga kita ada satu lagi education management di Fakulti Komputer Islam. Dan kita ada 4 mixed mode, iaitu di Fakulti Undang-Undang, Comparative Law dan Commercial Law, dan kita ada juga Islamic Finance dan juga Information Technology. Dan ini adalah syarat kemasukan bagi pelajar-pelajar. Sudah tentu bagi untuk S2 ni memerlukan S1-nya sekurang-kurangnya CGPA adalah 2.75. Tetapi ada beberapa program yang mensyaratkan bahawa minimum CGPA-nya adalah 3.0. Walau bagaimanapun sekiranya syarat-syarat itu adalah rendah daripada yang minimum tu, kita ada contohnya kalau CGPA itu di antara 2.5 dan 2.75 perlu ada pengalaman bekerja sekurang-kurangnya 3 tahun. Sekiranya di bawah 2.5, pengalaman pekerja itu sekurang-kurangnya adalah 5 tahun. Dan Dr. Falsafah adalah ijazah sarjana daripada universiti yang diiktiraf oleh universiti ataupun kelaikan yang diiktiraf oleh Senat Universiti. Okey, kita juga mempunyai ada keperluan bahasa. Pada umumnya pelajar-pelajar Indonesia ni, bagi mereka yang menulis tesis dalam bahasa Melayu atau juga ada yang mengikuti program dalam bahasa Arab, mereka dikecualikan daripada syarat bahasa Inggeris ni. Tapi walau bagaimanapun sekiranya yang memohon ini menulis tesis mereka dalam bahasa Inggeris, mereka perlu comply kepada syarat-syarat sebagaimana yang tertera ini mengikut bidang masing-masing. Ini maknanya syarat bahasa Inggeris adalah berdasarkan kepada program standard masing-masing. Dan ini secara langsunglah di peringkat graduate school ni, kami sebagai urus setia, kami sentiasa boleh dikatakan setiap bulan menjalankan pelbagai kursus, pelbagai seminar. Di antaranya yang wajib diikuti oleh pelajar-pelajar adalah research methodology, course iaitu kita kendalikan sebanyak 2 kali setahun, di mana research methodology ini merupakan satu yang wajib diikuti oleh pelajar-pelajar sebagai syarat untuk mereka pengijazan mereka. Dan juga kami setiap bulan juga mengadakan beberapa workshop seminar berkaitan dengan metodologi. Ini adalah antara kursus yang kami jalankan setiap bulan dan sepanjang tahun lah. Okey, saya rasa itu saja yang saya nak sampaikan. Mungkin ada beberapa nanti persoalan yang ingin dikemukakan oleh rakan-rakan, saya dengan senang hatilah untuk menjawab. Itu saja dari saya. Terima kasih. Saya serahkan semula kepada saudara Zul. Baik, terima kasih Prof. Fuad, dekan Pasca Sarjana Universitas Sultan Zainal Abidin. Sangat singkat dan padat apa yang disampaikan oleh Prof. Fuad terkait kemasukan atau pendaftaran dan program-program yang akan diikuti dalam melakukan proses register di Universitas Sultan Zainal Abidin. Saya langsung persilahkan kepada Bapak Ibu audiens yang ingin bertanya secara teknis ataupun secara umum terkait dengan apa-apa yang sekiranya ingin diketahui dalam pendaftaran kampus atau jurusan yang ada di UNIZA. Saya persilakan Bapak Ibu. Mohon izin Sul. Silakan. Prof. Fuad, mohon bantuan dokumen-dokumen apa saja yang diperlukan untuk pendaftaran magister maupun PhD. Yang pertama. Yang kedua, kemana mengirimnya? Adakah link ke website atau kita mengirim by email atau kemana dikirimkan dokumen tersebut? Yang terakhir, untuk tahun 2020. Prof. Ismail tak dengar Prof. Ismail. Tak dengar Prof. Ismail.
Yang terakhir, yang ketiga itu. Yang pertama, yang kedua dengar, yang ketiga. Yang ketiga dengar, Prof? Yang ketiga tidak dengar. Yang pertama dua sudah dengar. Ya, yang ketiga adalah kapan batas akhir pengiriman dokumen-dokumen itu, sehingga kalaulah ada di antara peserta dan juga yang menyimak nantinya itu ingin mengirimkan dokumen itu kemana. Serta satu lagi, Prof, terlupa, biaya sekarang ini apakah masih sama dengan yang dulu ataukah masih dibolehkan, sebab dulu ada pengurusan tertinggi UNISA memberikan satu keputusan bahwa untuk pelajar-pelajar dari Indonesia mendapatkan iuran yang khas atau apa potongan dan sebagainya. Dan satu kesyukuran kita warga Sulawesi Selatan, Gubernur Sulawesi Selatan ketika itu, Dr. Haji Sahrul Yassin Limpo mendapatkan Dr. Honoris Causa dari UNISA. Tentu sebagai bagian dari warga Sulawesi Selatan kita menyampaikan terima kasih atas kepercayaan UNISA memberikan Dr. Honoris Causa kepada Gubernur Sulawesi Selatan dan sekarang menjadi Menteri Pertanian. Mudah-mudahan sebelum Prof. Kamarul menyelesaikan tugas sebagai TNC, kita boleh membuat satu program bersama Prof. antara Menteri Pertanian Republik Indonesia dengan UNISA dalam bentuk kuliah tamu. Itu beberapa dari saya, Prof. Fuad. Baik, Prof. Ismail, terima kasih. Mungkin langsung dijawab oleh Prof. Fuad. Okey, terima kasih soalan daripada Bapak Prof. Ismail tadi. Okey, berkaitan dengan di mana untuk mengirim application application itu boleh saja disubmit melalui website di UNISA. Kita ada website graduate school ada dalam versi bahasa Inggeris dan juga ada dalam versi bahasa Melayu. Bisa saja submit online application. Manakala bagi dokumen-dokumen yang diperlukan ada juga dinyatakan dalam application itu. Saya ambil contohlah, antara dokumen yang diperlukan adalah gambar, foto, kemudian adalah salinan pasport, dia punya academic certificate. Kalau katakanlah dia memohon untuk PhD, perlu ada dia punya master punya certificate, dan juga kita mohon juga untuk mereka menghantar research proposal. Itu very brief research proposal supaya bagi pihak fakultas yang memproses application itu boleh dapat gambaran sebenarnya bidang ni bidang apa, dan juga boleh membuat nomination siapakah pembimbing yang akan membimbing research proposal research calon pelajar ini. Di samping tu juga kita kalau mereka menulis tesis ini dalam bahasa Inggeris, kita mohon juga untuk pelajar-pelajar ni untuk sertakan juga evidence bahawa mereka telah mengambil contohnya IELTS, TOEFL dan sebagainya. Dan sebenarnya untuk pelajar antarabangsa ni kita ada iuran processing fee. Processing fee tu adalah dalam minimum saja jumlahnya $25 atau lebih kurang equivalent kepada RM60 Malaysia. Lebih kurang 200,000 macam itulah, RM200,000. Berkaitan tadi Bapak bertanya bagai batas akhir bila kapan. Sebenarnya application ini dibuka sepanjang tahun. Sebab research mode ini, kalau saya assume kebanyakan pelajar Indonesia ni berminat untuk menjalankan S2, S3 di UNISA ni secara research mode dan sebenarnya research mode ini buka sepanjang tahun. Tapi dia punya pendaftaran itu bermula pada bulan Februari dan juga pada bulan September. Bisa saja untuk submit dia punya application melalui online. Dan sekiranya sebenarnya kalau dia submit dalam masa beberapa jam saja boleh siap application itu, dan setelah application tu being submitted, diproses oleh fakultas dan seterusnya akan dibawa kepada graduate school untuk pengesahan, dan proses untuk offer letter itu
selalunya dalam kurang 1 bulan macam tu lah. Sekiranya dokumen yang diterima tu lengkap, research proposal juga adalah dalam maknanya dalam keadaan yang quality punya research proposal, dan dalam masa 1 bulan insya-Allah kandidat akan dimaklumkan sama ada dia berjaya atau tidak, dan akan diberikan offer letter itu, surat tawaran. Dan berkaitan dengan yuran khas Bapa, setakat ini dulu ada, mungkin Prof TNC boleh jawab yang ini, tapi setakat ini saya rasa tak ada lagi yuran khas. So mungkin Prof boleh sambung kot yang ini, Prof. Untuk seperti mana yang dekan kita menyebut bahawa dulu betul seperti mana Prof Ismail sebut, ada suatu pengecualian bagi pelajar-pelajar daripada Indonesia, 2 tempat waktu itu, daripada Sulawesi Selatan dan daripada Aceh ketika itu. Cuma sekarang ini sudah tidak ada. Cumanya kalaulah katakan memohon untuk suatu pengecualian, barangkali itu kita akan urus secara case by case. Mungkin perlu ada perbincangan yang berasingan. Tetapi untuk ini kerana ia merupakan suatu keputusan oleh lembaga pengarah universiti telah meminta supaya universiti melihat, menilai yuran yang sedia ada dan bertepatan dengan arahan Kementerian Pengajian Tinggi, maka kita telah mengubah yuran tersebut, dan sehingga kini pengecualian ataupun kemudahan sebagai contohnya diskaun bagi yuran itu tidak ada. Namun seperti mana yang saya sebut tadi, kita boleh lihat case by case dan perbincangan berasingan boleh dilakukan. Terima kasih. Baik, Prof. Untuk yuran master sekarang berapa, Prof? Dan PhD berapa ringgit untuk 1 semester? Dia berbeza ikut program. Prof Fuad tadi ada kan ya, dalam slide kan? Okey, kalau secara umumnya kalau pelajar-pelajar ni mengikuti program dalam sains sosial, untuk semester pertama ni mereka perlu membayar yuran sebanyak RM3,170, lebih kurang RM3,200 lah. Tetapi baiknya untuk Uniza ni, Uniza tidak membezakan yuran di antara S2 dan S3. Jadi maknanya sama ada buat S2 ataupun S3 yurannya sama saja. Yang membezakan hanyalah yuran di semester pertama dan yuran di semester-semester berikutnya. Untuk semester pertama kalau sains sosial, yurannya macam saya kata tadi adalah RM3,170, manakala untuk semester kedua adalah RM2,500. Tetapi kalau bidang sains yurannya tinggi sedikit, itu RM4,170, manakala kalau yuran perubatan lebih kurang RM5,500, lebih itulah. Itulah Bapak, sebenarnya maklumat-maklumat ni ada dalam website graduate school. Baik yuran, baik yang tadi online application dan syarat-syarat dan sebagainya, semuanya ada tertera dalam kita punya website. Baik. Terima kasih, Prof. Terima kasih, Prof Fuad. Ada yang ingin pada Bapak Ibu sekalian, karena saya sebagai alumnus Uniza, untuk pendaftaran memang sangat mudah, hanya perlu menyiapkan paspor, TOEFL dan proposal. Nah, proposalnya itu seperti yang dikatakan oleh Prof Fuad, bahwa harus sesuai dengan jurusan yang ingin diminati. Jadi ketika dokumen itu sesuai, misalnya judul proposalnya tentang matematika dan Anda mensubmit jurusan matematika, maka setelah dipilihkan oleh Uniza pembimbing atau pensyarah, maka melihat dari pengalaman teman-teman dan saya, maka itu akan mudah untuk mendapatkan LOA menurut kualitas dan kuantitas proposal tersebut.
Jadi Prof. Ismail itu yang terkadang menjadi kendala oleh teman-teman yang mungkin lambat menerima balasan dari University Sultan Zainal Abidin karena jurusan yang dia minati dengan proposal yang dia submit ketika dia mendaftar itu sedikit berbeda. Jadi biasanya diarahkan untuk mengubah judul atau mengubah jurusan. Seperti itu Prof. Ismail, mungkin bisa dipahamkan. Terima kasih. Cuma mungkin kalau boleh saya tambah tadi tentang proposal itu, bukan dia proposal yang lengkap ya. Proposal yang kita hendak memastikan pertamanya sekali bidang apa sebenarnya pelajar berkenaan untuk menjalankan penelitian. Kemudian dengan mudahnya kita dapat menentukan supervisor yang bersesuaian dengan tajuk. Betul. Betul, Prof. Dan semua pendaftaran melalui PPS, Prof. Nanti PPS yang akan meneruskan ke fakulti. Ataukah ada bagi calon pelajar untuk menghubungi fakulti atau tak perlu? Bila calon itu submit application, memang application itu melalui website PPS, Graduate School tadi. Tapi sekiranya once application tu submitted, application itu, permohonan itu akan diproses oleh fakulti. Betul. Dan lazimnya di pihak fakultas, mereka akan bermesyuarat setiap minggu ketiga setiap bulan. Jadi maknanya sekarang ni, kalau ikut sekarang ni baru pertengahan bulan ya. Kalau sekiranya application itu submit sebelum minggu ketiga, jadi akan diproses oleh fakulti. Seterusnya nanti pada minggu pertama di PPS di Graduate School, kami akan bermesyuarat. Sekiranya semua syarat itu dipenuhi, selepas minggu pertama PPS akan mengeluarkan offer letter. Jadi sebenarnya sekiranya semuanya lengkap, proses itu sebenarnya boleh memakan kurang daripada 1 bulan. Tapi saya nak tanya Bapak Ismail sekarang ni, kesediaan yang sekarang ni kan ada calon-calon yang berminat untuk mengikuti S2 dan S3 kan di UNIZA. Jadikah adakah mereka ni sekarang ni memang sedang bersedia, telah mendapatkan tajaan ke macam mana? Di antara mereka, Prof, ada yang sudah mendapatkan tajaan, terutama seperti beasiswa pemerintah Provinsi Nusa Tenggara Barat. Mereka telah menerima beasiswa tapi belum menemukan university. Dan di antara mereka pada 2 tahun yang lalu ada yang menerima beasiswa dari pemerintah Provinsi Nusa Tenggara Barat dan itu kemudian meneruskan pelajaran kurang lebih 20 orang ke UNIZA. Dan hanya saja mungkin sebab di masa itu mereka berkomunikasi dengan timbalan naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar. Ini sekarang TNC HEPA berganti sehingga saya pun juga tidak ada komunikasi, Prof. Itulah saya berkomunikasi dengan Prof. Kamarul, TNC Akademik, sehingga boleh kita update lagi informasi dan mereka boleh terus mendaftar. Itu yang pertama. Yang kedua adalah kita juga di Dewan Pendidikan Kabupaten Maros sementara mendorong warga Kabupaten Maros. Maros ini satu kabupaten di Provinsi Sulawesi Selatan di mana Bandara Sultan Hasanuddin berada, Prof. Dan kita akan membuka kesempatan seluas-luasnya kepada warga Maros untuk melanjutkan. Yang terakhir, pekan yang lalu saya berkunjung ke Mamuju, ke Sulawesi Barat, dan Rektor Universitas Tomakaka, kami berbincang mengenai peluang-peluang untuk master dan PhD, sehingga kita boleh teruskan ke warga Universitas Tomakaka untuk mendapatkan maklumat mengenai studi lanjut, sebab Universitas Tomakaka ini menjadi
salah satu perguruan tinggi terbesar di Sulawesi Barat, Prof, dan mereka nanti yang akan menjadi bahagian dari ibu kota negara. Jadi ketika ibu kota negara Indonesia dipindahkan dari Jakarta ke Kalimantan, itu kemudian Mamuju punya direct ferry untuk ke sana. Sehingga tentu kerjasama dengan Universitas Tomakaka dan UNIZA ini kemudian memberikan kesempatan bagi kita untuk saling memperkuat jalinan kerjasama Indonesia dan Malaysia. Terakhir, di masa kunjungan saya juga ke Universitas Tomakaka, kita mendapatkan satu peluang untuk berbincang dengan Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia yang dulu juga adalah TNC UNIZA, Profesor Dr. Ehwan Toriman, sehingga boleh jadi kerjasama tiga perguruan tinggi ini antara UNIZA, UKM, dan Tomakaka, dan tentu bersama-sama di dalamnya perguruan tinggi yang lain, serta kebersamaan dengan Dewan Pendidikan boleh saling membantu dan mengeratkan kerjasama Indonesia dan Malaysia. Itu mungkin tambahan saya, Prof. Fuad, sehingga kenapa kemudian saya memohon kesediaan Prof. Kamarul untuk memberikan maklumat terkini mengenai pendaftaran supaya kita boleh terus memberikan kesempatan, memberikan maklumat kepada sesiapa saja yang akan meneruskan pelajaran baik master maupun PhD ke UNIZA. Terima kasih Bapak. Ya, terima kasih Prof. Ismail, Prof. Fuad. Mungkin Bapak, Ibu, audiens ada yang ingin ditanyakan? Nah itu Zul, ada di chat box. Itu bermitra itu apa maksudnya? Bermitra dengan LPDP itu? Kerjasama Prof. LPDP ada satu lembaga pengelola beasiswa di Indonesia melalui Kementerian Keuangan, itu akan membuat senarai perguruan tinggi apa saja yang boleh. Tapi sejauh ini UNIZA belum masuk, namun untuk beasiswa unggulan dari Kementerian Pendidikan Indonesia, UNIZA adalah tersenarai atau masuk dalam daftar itu. Sehingga menjawab pertanyaan tadi Saudara Rahman mengenai beasiswa di UNIZA, nanti mungkin Prof. Fuad atau Prof. Kamarul akan menjelaskan terkait beasiswa. Namun dari pihak kita di Indonesia, pemerintah provinsi maupun pemerintah kabupaten itu juga memberikan beasiswa, maka UNIZA boleh menjadi tempat belajar satu. Yang kedua adalah ada beasiswa unggulan di Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Indonesia, itu kemudian UNIZA juga boleh menjadi salah satu perguruan tinggi yang didanai beasiswa untuk beasiswa unggulan. Tapi kalau untuk beasiswa LPDP itu belum bisa, sehingga kalau di Malaysia itu ada dua, pertama Universiti Malaya dan Universitas Islam Antarbangsa Malaysia. Namun kalau soal beasiswa mungkin nanti Prof. Kamarul dan Prof. Fuad yang akan menjelaskan. Kalaulah ada beasiswa internal atau beasiswa penyelidikan yang biasanya small group, grup kecil yang dibolehkan, ataupun biasa pendaftaran dan sebagainya, mungkin nanti Prof. Kamarul dan Prof. Fuad yang nambahkan. Ya, tentang beasiswa ini seperti saya beritahu seawalnya tadi, bahwa memang dulu kita ada beasiswa, kemudian ditiadakan atas arahan daripada LPU, Lembaga Pengarah Universiti. Namun sekarang ini kita tengah berusaha, perbincangan diadakan di antara pejabat TNCA dengan pusat antarabangsa, yang mana mungkin yang boleh kita kemukakan namanya beasiswa tetapi dalam bentuk concession, dalam bentuk pemotongan yuran, katakan berapa kadarnya dikurangkan di situ. Itu kita masih work out lah. Itu untuk makluman awalnya. Tapi kalau saya nak tambah, di samping beasiswa tu, jadi bergantung juga kepada pembimbing di mana pelajar ni menjalankan dia punya penyelidikan. Ada juga sebahagian daripada pembimbing ni, supervisors ni mempunyai research grant penyelidikan, dan ada juga maknanya ada peluang-peluang jugalah pelajar-pelajar ni mendapat sokongan kewangan melalui untuk menjadi graduate research assistant. Itu juga ada peluang lah dari segi bantuan keuangan sekiranya supervisor itu mempunyai
research grant, grant penyelidikan. Ya, artinya kalau pelajar itu dapat supervisor mempunyai grant, kemudian di dalam grant itu mempunyai allowance untuk GRA kan, graduate research assistant dalam 1,200 begitu kan kalau master, Prof Wan? Ya, kalau PhD sampai 1,800 ni, Prof. Ya. Ya, baik, terima kasih. Mungkin masih ada dari Bapak Ibu sekalian yang ingin menanyakan? Atau sudah cukup? Saya macam ni, Saudara Zul, sekiranya nanti ada calon-calon yang berminat, boleh juga dibuatkan satu online session. Saya akan panggil urus setia daripada PPS. Mungkin untuk bagi sedikit penerangan, demonstration bagaimana untuk isi online application dan untuk memudahkan mereka untuk submit application. Tapi sebenarnya website tu user friendly je. Maknanya tidak sukar ya Zul ya. Mudah Prof, mudah saja. Sebenarnya kalau dokumen itu lengkap sebenarnya tak sampai 1 jam semuanya boleh disubmit. Betul. Tapi pesanan saya lah kepada para pelajar yang berminat ini dan juga dosen-dosen, sekiranya mereka memang telah bersedia ya untuk melanjutkan pengajian UNIZA, boleh saja lawat website PPS dan submit application, dan dalam masa 1 bulan insya-Allah sekiranya semua lengkap akan mendapat offer letter daripada UNIZA. Dan sebenarnya untuk kemasukan bermula hujung Februari bulan depan, kita akan bermula dengan semester baru. Tetapi sekiranya mereka tak bersedia, sebab saya fahamlah kalau pelajar daripada luar negara ni mereka perlu banyak buat dokumentasi dan persediaan macam-macam ya untuk persediaan untuk keluar negara ni. Tapi sekiranya untuk menangguhkan pun bisa juga, sebab offer letter itu valid untuk tempoh 6 bulan. Jadi sekiranya walaupun dia dapat offer letter untuk kemasukan bulan Februari, tetapi sekiranya untuk tangguhkan kepada bulan September juga bisa dilakukan. Boleh. Tapi yang penting kalau berminat submit saja secepat yang mungkin lah, itulah maksud saya. Baik Prof Fuad, terima kasih maklumatnya. Bagaimana Prof Ismail? Itulah Prof. Terima kasih, Prof. Kalau macam pelajar-pelajar tadi, mana yang berminat untuk menyambung pengajian seperti mana yang Prof. Wan sebut, mungkin diadakan satu sesi untuk mengisi borang kan? Borang. Online. Betul Prof. Saya pikir sangat mudah bagi Bapak Ibu dosen yang ingin mendaftar secara online di Universitas Sultan Zainal Abidin. Nanti kita coba berkongsi lagi untuk seperti yang dikatakan oleh Prof. Fuad, kita akan coba Zoom meeting bagaimana tutorial pendaftaran secara online di UNIZA. Begitu mungkin Prof. Ismail. Ya, terima kasih Prof. Fuad dan juga Prof. Kamarul. Saya kira itu satu peluang yang kita boleh teruskan, dan insya Allah saya akan meneruskan informasi ini kepada mitra kita, terutama beberapa perguruan tinggi, diantaranya adalah Universitas Tomakaka di Mamuju, dan begitu pula STAI DDI Maros, Sekolah Tinggi Agama Islam DDI Darul Dakwah wal Irsyad Maros, serta STAI DDI Makassar, dan berbagai perguruan tinggi yang lain. Dan mudah-mudahan insya Allah ini Januari, mudah-mudahan dalam bulan Maret kita sudah boleh mengundang Prof. Fuad. Saya sudah kirimkan Prof. Fuad WhatsApp number saya. Mungkin nanti boleh terus saya berkomunikasi ke Prof. Fuad. Dan satu cadangan saya, akan saya dapatkan tarikh dari Menteri Pertanian Republik Indonesia untuk satu mungkin kuliah umum yang nanti mohon izin, mohon kebenaran dari Prof. Kamarul untuk memberikan sedikit pengantar dalam diskusi bersama dengan Menteri Pertanian. Ini juga dalam rangka salah satu
penyelidikan pusat cemerlangan yang ada di UNISA adalah terkait dengan ICERI, ya, sehingga di situ kita boleh mengundang pelajar-pelajar Indonesia baik master maupun PhD untuk belajar, dan di antara yang paling banyak pelajar juga tentu Fakulti Kontemporer Islam, dan ini orang Indonesia juga masih perlu mengenali Prof. Kenapa? Karena kalau di Indonesia itu biasanya dalam satu fakulti itu kemudian ada jabatan-jabatan, ada jurusan-jurusan. Sementara kalau dalam tradisi Malaysia, biasanya satu fakulti itu justru dilihat kesesuaian penyelia. Kalau ada penyelia yang akan membimbing, maka kemudian pasti diterima itu karena kedua negara walaupun kita jiran, tapi perlu saling memahami sehingga untuk memberikan maklumat secara luas kepada baik pelajar maupun pensyarah Indonesia, sehingga kita bisa setelah saling mengenali ini tentu ada peluang-peluang untuk terus bekerja sama. Terima kasih, Prof. Baik, Prof. Ismail, terima kasih atas apa yang disampaikan. Mungkin ditutup, Prof. Ismail, atau kita akhiri? Ya, itu dari saya. Mungkin kita minta closing statement dari Prof. Kamarul ataupun Prof. Fuad, dan juga mungkin ada sedikit sepatah kata dari Pak Rektor Universitas Tomakaka. Terima kasih telah bergabung. Saya Prof. Ismail mau dengar daripada Pak Rektor dulu. Silakan Pak Rektor Universitas Tomakaka. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini untuk di Indonesia ini masih pagi ini, selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semua. Alhamdulillahirrabbilalamin, puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Pagi ini memperkenankan kita bersama-sama lintas negara, bersama-sama dalam media teknologi Zoom meeting. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala meridai apa yang kita lakukan pada kesempatan ini. Sebagai Rektor Universitas Tomakaka, saya mengucapkan terima kasih banyak ke Pak Prof, Pak Rektor, Pak Dekan Unisa, Prof Ismail, dan kita semua atas kerjasamanya, sehingga alhamdulillah melalui meeting Zoom ini kita boleh berdiskusi di ruang meeting ini, saling memberikan masukan, terutama informasi berkaitan dengan program pascasarjana S2, S3 atau program doktoral PhD di UNISA. Tentu saya berharap mudah-mudahan saya bisa menjadi bagian dari UNISA, Pak Prof. Insyaallah. Insyaallah. Dan sekaligus saya sampaikan permohonan maaf, saya tadi terlambat karena ada beberapa kegiatan yang bersamaan sebetulnya, tapi saya anggap ini penting sehingga saya boleh hadir pada kesempatan ini. Terima kasih, itu saja pengantar. Mudah-mudahan insya Allah selain dari rektor, melalui komunikasi, fasilitasi dari Prof. Ismail, adalah dosen dari Universitas Tomakaka yang punya kesempatan untuk melanjutkan program PhD di UNISA. Terima kasih Pak Prof, Pak Rektor, dan Pak Dekan atas kesempatannya pada kesempatan ini. Saya kira itu Pak Prof Ismail. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih Pak Rektor, Pak Sahril dari Universitas Tomakaka. Mudah-mudahan awal yang baik ini membangun kerjasama antara UNISA dan Universitas Tomakaka dan para dosen yang ada di Indonesia untuk lebih intens lagi untuk membangun kerjasama yang baik. Untuk mengakhiri pertemuan kali ini mungkin ada penutup Prof dari Prof Kamarul dan Prof Fuad sebelum kita mengakhiri perbincangan ini. Ya, Zul, saya mewakili pengurusan Universiti Sultan Zainal Abidin ingin mengucapkan berbanyak terima kasih kepada Bapak Rektor Universitas Tomakaka kerana berminat untuk menjalinkan kerjasama dengan UNISA
dan saya kira banyak lagi bentuk-bentuk kerjasama yang boleh kita terokai, kerana seperti mana yang saya sebut di awal tadi bahawa UNIZA ini sudah mempunyai kerjasama dengan universitas di Indonesia dalam pelbagai bidang, sama ada dalam bidang penelitian maupun dalam bidang penerbitan ataupun malah bidang mobility, yang mana pelajar-pelajar Indonesia datang ke UNIZA untuk mengambil beberapa kursus dan pelajar-pelajar UNIZA ke Indonesia untuk mengikuti beberapa kursus, dan begitu juga kerjasama menganjur seminar-seminar, itu paling banyak itu dengan universitas di Indonesia, dan begitu juga dengan bidang-bidang yang lain yang saya kira UNIZA sama Universitas Tomakaka boleh merintis seperti mana yang pernah dilakukan UNIZA dengan Universitas Alauddin ya, Prof Ismail ya. Betul, Prof. Ya, Alauddin, Prof. Okey, jadi juga kesempatan saya mengucapkan terima kasih kepada Prof Ismail dan saudara Zul Afiat kerana memberi sumbangan yang bermakna untuk UNIZA untuk mengukuhkan hubungan di antara Malaysia dan Indonesia. Terima kasih, Zul. Baik, terima kasih, Prof. Prof Fuad, ada sepatah kata atau? Saya juga ingin mengucapkan terima kasih di atas minat dan kerjasama yang ditunjukkan oleh Makassar. Sebagaimana dimaklumkan oleh Prof Kamarul tadi, sebenarnya kerjasama di antara UNIZA dan Indonesia ini bukanlah baru, dan Indonesia merupakan orang kata pasaran terbesar bagi pelajar-pelajar pasar sarjana ni di Malaysia. Kalau sebelum ni kebanyakan pelajar-pelajar pasar sarjana tu datangnya daripada Sumatera dan juga daripada Tanah Jawa kerana dari segi faktor jarak. Tapi sekarang ni kita lihat sudah banyak pasaran-pasaran yang lebih jauh. Baru-baru ni kita dapat lebih kurang 30 pelajar pasar sarjana daripada Nusa Tenggara Barat, dan ini kita pula telah mula mendapat lebih ramai daripada Makassar. Jadi saya harap kerjasama ini akan menjadi lebih erat dan lebih mantap di masa akan datang. Dan hopefully kolaborasi ini kita akan dapat materialize lah, sebab saya percaya ramai yang berminat, dan saya berharap bagi pelajar-pelajar ini cuba untuk submit application tu secepat yang mungkin lah untuk kami proses. Itu saja, Saudara Zul. Terima kasih semua. Baik, Prof Fuad, terima kasih atas apa yang disampaikan, dan terima kasih pula kepada Pak Rektor dan para dosen yang hadir dalam diskusi kita pada pagi hari ini. Mudah-mudahan dari diskusi ini ada tindak lanjut, mungkin boleh menghubungi Prof Ismail dan boleh juga mengkontak saya terkait hal-hal administratif yang mungkin dibutuhkan dalam rangka pendaftaran di UNIZA. Dari saya mungkin cukup, mungkin ada kata penutup sebelum saya mengakhiri selaku moderator dari Prof Ismail. Terima kasih kepada kita semua telah berkenan hadir, dan terkhusus kepada seluruh kolega saya dari Dewan Pendidikan Kabupaten Maros yang telah berkenan turut bergabung, tentu di sela-sela kesibukan. Kalau 2 tahun terakhir Prof Fuad telah menerima pelajar-pelajar baru dari Nusa Tenggara Barat, maka insya Allah dalam tahun ini dan tahun-tahun yang mendatang, Prof, dari warga Kabupaten Maros juga akan ada satu program khas untuk mengirim pelajar-pelajar master dan PhD. Kalau bagi saya UNIZA salah satu tujuan utama, pertama karena iuran yang masih dapat kita harganya besarannya masih berpatutan berbanding kalau sudah research university. UKM sudah sangat mahal sekali. Walaupun demikian, kenapa kemudian saya memberi rekomendasi ke UNIZA di samping Kuala Terengganu, kota santri, ya, yang juga memungkinkan untuk belajar lebih nyaman berbanding Kuala Lumpur yang menjadi kota bisnis, kota pusat perdagangan dan sebagainya, sehingga boleh jadi konsentrasi untuk belajar tidak sebagus di Kuala Terengganu. Yang kedua adalah kekhasan Fakulti Kontemporer Islam di UNIZA ini kemudian menjadi satu keunggulan tersendiri di mana kita boleh melihat kepakaran dosen-dosennya, sehingga kemudian lebih mudah untuk melakukan
proses penyelidikan. Sekali lagi terima kasih kepada Prof. Kamarul, Prof. Fuad, dan kita semua termasuk Bapak Rektor Universitas Tomakaka dan kolega dari Dewan Pendidikan Kabupaten Maros, dan turut hadir pula Bapak Dekan Fakultas Teknik Universitas Tomakaka yang insya Allah dalam rangkaian Disnatalis yang akan datang di bulan Maret akan melaksanakan satu conference, dan mohon nanti saya teruskan maklumatnya melalui Prof. Fuad dan Prof. Kamarul. Mudah-mudahan kita boleh menjalin kerjasama lebih lanjut. Terima kasih, mohon maaf atas segala kekurangan. Demikian dari saya, Zul. Baik, terima kasih Prof. Ismail. Saya selaku moderator juga mengucapkan permohonan maaf dan terima kasih atas kesediaan Prof. Kamarul, Prof. Fuad, dan Rektor dan teman-teman dosen di Indonesia bisa berkongsi pada pagi hari ini. Saya mengucapkan terima kasih dan permohonan maaf atas segala kekurangan. Mudah-mudahan kegiatan ini bermanfaat untuk kita semua. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Terima kasih. Terima kasih Prof. Prof. Fuad dan Prof. Kamarul. InsyaAllah. Jumpa lagi. Jumpa lagi, Prof. Insyaallah. Terima kasih, Prof.